Seigneur, c'est toi. Bwana ni wewe. La vie éternelle. Uzima wa milele. Et tu nous l'as accordé. Na umetupatia hayo. Par ton fils Jésus-Christ. Kupitia mwana wako Yesu Kristo. Ce soir. Leo. Nous sommes encore là, Dieu, Kote, notre Père, apa Mungu Baba yetu, dans ta présence, katika wepo wako, auprès de toi, karibu na wewe, avec toi, pamoja na wewe. Oui, nous voulons vivre ta sainte présence, tuishi wepo wako ta toute présence, wepo wako wote, avec tous ses corollaires. Pamoja na yote inayoisindikiza. Nous te bénissons, Seigneur. Tunakubariki Bwana. Prends soin de ce moment. Tunza wakati huu. Que Seigneur, ce moment soit à toi et à toi seul. Bwana muda huu uwe wako na wako peke yako. Et pour ta toute seule gloire. Na kwa utukufu yako peke yake. Seigneur, nous savons. Bwana tunajua. Que ton nom. Kwamba jina lako. Est une victoire. Ushindi. Pour chacun d'entre nous. Kwa kila moja wetu. Nous partirons de ces lieux victorieux. Tutatoka hapa washindi. Parce que nous sommes et nous serons dans ta présence. Maana tumo na tutakuwa katika wepo wako. Au nom de Jésus. Katika jina la Yesu. Sois béni parce que tu es là. Ubariki maana uko hapa. Fais ton entrée dans ton assemblée. Ingia katika mkutano wako. Afin de toucher. Ili uguse. De saisir. Na kushika. Et d'agir. Na kutenda. Nous te prions cela au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Nous allons reprendre nos places. À tout le temps. On va nous lire notre verset. Watatusomea shairi yetu. Notre verset. De tous les jours. Shairi yetu ya siku zote. Juge chapitre 13 et le verset 17. Wa amuzi kumi na tatu, mustari wa kumi na saba. On va nous les lire. Et Manoa dit à l'ange de l'Éternel, quel est ton nom afin que nous te rendions gloire quand ta parole s'accomplira? Amen. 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 Amen, Église. Amen. Ce soir, Magharibi ya leo, je voudrais partager avec l'Église de Dieu ningetaka nigawanye na kanisa la Mungu, beaucoup de noms, majina mengi, beaucoup de noms, majina mengi, qui vont vous permettre ambavyo zitawaruhusu à la fin de toute ma leçon kwa mwisho ya somo yangu yote que vous soyez capable d'adorer Dieu des heures et des heures et des heures. Mwe na uwezo ya kumwabudu Mungu masaa na masaa. Deuxièmement, ya pili, que vous soyez tellement confiant au Seigneur. Mukuwe na matumaini sana ndani ya Bwana. Au point que vous n'aurez peur ni crainte de rien. Mupaka amuta ogopa wala kubaisha na lolote. Mais aussi votre marche va changer. Vous serez heureux, vous serez béni, vous serez fort. Quelqu'un qui a rencontré Dieu et Dieu s'est révélé à lui, c'est un homme particulier. Les dons avec lesquels il marche, ce sont des dieux, des dons particuliers. La grâce qui est sur lui, c'est une grâce particulière. Parce qu'il y a grâce et grâce. Tous, nous avons la grâce devant Dieu. Parce que le salut nous a été accordé à nous tous. Mais il y a une mesure de grâce particulière pour chacun de nous. Et lorsque tu rencontres Dieu, tu as une grâce qui est différente. Amen. Amen. Yahweh. Yahweh. Yah. Yah. Eye. Eye. Asher Eye. Asher Eye. El Roy. El Roy. El Eloé. El Eloé. Israël. Israël. Hier,
Je vous ai dit, vous pouvez enlever le nom d'Israël, mettez votre nom. Israël, El Eloé Pangras. El Eloé Pangras. Tu mets ton nom. On avait Kajina Yako. Ça veut dire Dieu est le Dieu de Pangras. Ne concernant Mungu, ni Mungu wa Pangras. Et parce que Dieu est ton Dieu, ce n'est pas n'importe qui se tiendra devant toi. C'est lui qui prononce les malédictions contre toi. Ces malédictions frappent contre les murs et rentrent faire des dégâts. Dans son cas. Zinarudi kufanya mahafa makubwa katika kambi yake. Parce que Dieu est ton Dieu. Sabu Mungu ni Mungu wako. Amen. Amen. Aujourd'hui, je vais essayer de commencer bas. Je serai en train de monter avec les noms de Dieu. Nitaanzia chini niko napanda pole pole na majina za Mungu. Peut-être que je serai pas trop explicite pour tous les noms. Kilindini kwa kila mais neno. Je vais commencer bas, je monterai jusque là où le Seigneur va permettre que j'arrive. Ila nitaanzia chini na kupanda mpaka pale ambako Bwana ataruhusu nifike. Mais si aujourd'hui Dieu le permet, je prendrai seulement deux noms à la fin. Na ikiwa leo Mungu anaruhusu nitachukua tu jina mbili huko mwisho. Mais sois attentif. Ila uwe msikilivu. Mais aussi note. Pia andika. Parce que ces choses, mana vitu hivi, peut-être que tu ne les entendras plus jamais. Wende hautavisikiaka tena. Le nom de Dieu que tu l'habitude d'entendre. Majina za Mungu ambazo kuna tabia ya kusikia. El Jireh. El Jireh. Jehovah Rapha. Jehovah Rapha. C'est seulement ça que tu as l'habitude d'entendre. Zile jina zoya ka kusikia. El Shaddai. El Shaddai. Jehovah Sabaoth. Jehovah Sabaoth. Ce sont des noms qui te sont familiers. Majina ambazo unazoea sana. Et c'est pour ça que tu es limité dans ton nom, dans ton adoration. Njomana unamipaka katika maabudu yako. Mais aujourd'hui Dieu va t'aider. Na leo Mungu atakusaidia. Yahweh. Yahweh. Yah. C'est lui qui est notre père. Yule aliye baba yetu. On va commencer par le premier nom. Tunaanza na jina ya kwanza. Le bien-aimé va sera en train de nous protéger pour de nous projeter ça. Sur l'écran pour que tu les notes correctement. Le premier nom jina ya qui va nous projeter sur l'écran c'est El Agadol. Ni El Agador. Si tu peux nous projeter ce nom. Amesha iweka. Ok. El Agadol. El Agador. Qui veut dire le grand Dieu. Mungu mukubwa. On commence par là. Tunaanzia hapo. Le Dieu que toi tu sers. Mungu unayemtumikia. C'est un grand Dieu. Ni Mungu mukubwa. Avec deux majuscules. Akiwa na de ya herufi kubwa. C'est pas un petit Dieu. Aiko ka Mungu kadogo. Le Dieu que tu sers. Mungu unayemtumikia. Ah. Ni Mungu mukubwa. Dieu grand. Mungu mukubwa. Il est le Dieu de l'éternité. Ni Mungu wa umilele. L'éternel, votre Dieu. Wa milele Mungu wenu. Le Seigneur des Seigneurs. Bwana wa mabwana. C'est pour ça que nous l'appelons El Agadol. Tunamuita El Agadol. Le grand Dieu. Mungu mukubwa. Il n'y a pas un petit Dieu à côté de lui. Hakuna Mungu mdogo karibu yake. À sa gauche comme à sa droite. Derrière lui comme devant lui. Mbele yake ama nyuma yake. Au-dessus de lui ou en bas de lui. Juu yake ama chini yake. Il n'y a pas un autre. Hakuna mwingine. Il yeye ni Mungu. Nous l'appelons El. Namuita El. Parce que d'éternité en éternité. Il est Dieu. Il est le Seigneur des Seigneurs. Le Dieu grand. Mungu mukubwa. Le Dieu fort. Mungu et le Dieu terrible. Mungu wa kutisha. C'est celui que nous appelons El Agadol. El Agadol.
Deutéronome chapitre 10 et le verset 17. Kumbu kumbu la Torah ti 10 17. Ça va vous aider à comprendre. Et t'as saidi à kuelewa. J'ai dit que je vais pas beaucoup m'attarder sur les noms. J'ai montré petit à petit jusqu'à vous amener je veux beaucoup insister. Donc basi ta ba ki sana kwenye majina nitapanda pole pole mpaka nafikisha pale ambako nataka kuwafikisha. El Agadol, El Agadol, il est Yahweh O Sayuni. Yeah, nakuwa Yahweh O Sayuni. Il va nous projeter encore ces noms-là. Pia baratoweke ayo. Donc, le Dieu grand. Yani Mungu mkubwa. Le Seigneur des Seigneurs. Bwana wa mabwana. Le fort. Le Dieu terrible. Mungu akuti. Le Dieu tout-puissant. Mungu mwenye nguvu. Il est encore Yahweh O Sayuni. Pia anaitwa Yahweh O Sayuni. Ça veut dire le Seigneur, notre Créateur. Psaume 95, 6 à 7. Zaburi semanini natano sita adi saba. C'est lui notre Créateur. Yeye ndiye muumbaji wetu. Yahweh Osainu. Yahweh Osainu. C'est lui qui t'a. C'est lui qui m'a créé. C'est lui qui mérite notre adoration. Devant lui, nous pouvons nous prosterner et fléchir son genou. Parce qu'il est le Seigneur qui nous a créés. Aussi, parce qu'il est notre Dieu. Et il a fait de nous son peuple. Yahweh Osainu. Yahweh Osainu. C'est celui qui fait de toi son peuple. Dans les psaumes, on dit nous sommes les troupeaux de son pâturage. Il est notre Dieu. Nous lui appartenons. Tu n'appartiens pas à quelqu'un d'autre. Tu appartiens à Yahweh. C'est vrai. Il t'a engendré. Par son sang, il t'a donné. Tu es venu. Parce que lui a permis que tu passes par ces pères là. Mais il continue à réclamer ton appartenance à lui. Il dit tu es à moi. Tu m'appartiens. À moi seul. Wangu peke yangu. Tu es ma propriété privée. Personne, nul n'a le pouvoir de te réclamer. Hakuna mutu iko na haki ya kukudai. Je veux dire à quelqu'un ici. Mutu hapa. Même ta tante. Hata sangasa, la sœur de ton père n'a pas le droit de te réclamer. Haki ya kukudai. Il y a quelqu'un à qui tu y appartiens qui dit tu es ma propriété privée. Uko mali yangu. C'est Yahweh Osainu. Ni Yahweh Osainu. C'est à lui que tu y appartiens. Ni wewe ni wake. Est-ce que tu peux saluer la présence de Dieu? Il est notre Dieu. El Agadol. El Agadol. Il est aussi. Iko pia. Ela. Iko Ela. Shemaya Varam. Ela Shemaya Varam. Que Dieu t'aide à comprendre ces noms. Mungu akusaidi uelewe. Ça va t'aider parce que tu ne resteras plus les mêmes. Zita kusaidia maana hutabaki yule yule. Ela. Ela. Shamaya. Shamaya. Varam. Varam. Il est le Dieu du ciel et de la terre. Yeye ni Mungu wa mbingu na nchi. Le grand Dieu. Mungu mkubwa. C'est lui qui t'a créé. Aliyekuumba. Il a aussi créé les cieux. Et la terre. Aliomba pia mbingu na dunia. C'est ça, c'est qui il est. Yeye ndiye yuko yule. Les cieux mbingu sont les cieux de l'éternel. Ni mbingu za milele. La terre dunia lui appartient. Ni yake.
Même les mains, c'est sa propriété. La Bible dit, c'est lui qui a créé les cieux et les cieux des cieux et toutes leurs armées. Il a aussi créé la terre et tout ce qui est sur la terre. Il a créé les mers et tout ce qui s'émeuve dans la mer. Il est le créateur incréé. Et Ela Shamaya Varam. Le créateur des cieux et de la terre. Amen. Amen. Amen, Église. Amen. Là, quand tu dis, parlons la posema. Ela, Shamaya Varam. Shamaya Varam. Tu parles des cieux et tu parles de la terre. On a zungumuzia du yambingu, on a bien zungumuzia du yadunia. Mais si tu te limites seulement aux cieux. Que Dieu a créé les cieux. On va nous projeter un autre nom. El Hashamayim. El Hashamayim. Ça veut dire. C'est lui qui a créé les cieux. Et les cieux des cieux. Et toutes leurs armées. Et la Bible ajoute. C'est lui qui donne la vie à toutes ces choses. Et ces créatures reçoivent tout de Dieu. Et toute l'armée du ciel se prosterne devant de toi. Je veux que Dieu t'aide. Et toi aussi tu aies l'attitude de se prosterner devant celui qui t'a créé. Ton créateur. Et tu seras béni. La Bible dit, il créa les cieux. Et les cieux des cieux. Et toutes les armées. Et il plaça son trône dans les cieux. Et il est dans les cieux. Sur toutes les armées céleste, lui règne. Juu ya majeshi yote ya mbinguni yeye anatawala. Il règne. Anatawala. On va nous projeter un quatrième nom. J'y vais en passe. Watatulia jina ya nne tu nne kunaenda tumbio mbio. El Shanun. El Shalom. El Shanun. OK. El Shanun. El Shanun. Dieu plein de grâce. Mungu anayeja na neema. C'est lui qui a la toute grâce. Yendi ana neema yote. Et qui la répand. Na anayoimimina. C'est tout celui qui trouve agréable à lui. Juu ya kila mwenye anapata kibali machoni pake. Il répand sa grâce. Anamumiminia neema yake. Parce qu'il est le Dieu plein de grâce. C'est celui qu'on peut implorer. Le verset que vous pouvez lire pour comprendre ça, Jonas chapitre 4 et le verset 2. Plein de grâce. Compatissant. Miséricordieux. Là, la colère est riche en bonté, mais aussi qui se répand du mal. Non, s'il a projeté de te faire du mal ou de te frapper, il peut se repentir et changer. Parce qu'il est Dieu plein de grâce. Manani Mungu anayeja na neema. Il est Dieu plein de grâce. Ni Mungu anayeja na neema. Parce que il souffre. Sababu anateseka. Avec ceux qui souffrent. Pamoja na wanaoteseka. Il partage la douleur de ceux-là qu'il aime. Anagawanya maumivu ya wale awapendao.
Il dit à Saul. Anaambia Sauli. Saul. Sauli. Pourquoi me persécutes-tu? Kwa nini unanitesa? Saul, il voit le Seigneur. Sauli anamuona Bwana. Qui lui parle? Mais il te demande, qui es-tu que je persécute? Et le Seigneur dit, quand tu persécutes l'église, tu me persécutes. Je voudrais dire ceci. Le Seigneur te regarde toi, là où tu es, comme la plinelle de son œil. Celui qui te touche, il touche à la plinelle de son œil. Et qui peut toucher à l'œil de Dieu. Plein de grâce. Il souffre avec ceux qui souffrent. Amen. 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 Son désir. Ajayake. Il aspire à soutenir, à aider ceux-là qu'il aime. Anatamani sana kushikilia na kusaidia wale awapendao. À cause de la plénitude de sa grâce. Sababu ya utele wa neema yake. Bienveillant et compréhensif. Mungu mwema na mwenye kuwakubali kuwasikiliza wengine. Il est très content. Anafurahi sana. Quand il annule une sentence qu'il avait déjà prononcée sur toi qui devait te détruire. Anafurahiaka sana wakati anavunja pigo ambalo alikuwa alishakiri juu yako na ambaye karibu. Dans un autre langage. Nous pouvons dire. Na tukasema. Il use de patience. Anatumia subira. Envers toi. Kwako. Voir si tu peux te repentir. Ili aone kama unaweza kutubu. À cause de sa plénitude de grâce. Sababu ya utele wa neema yake. Amen. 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 On va nous projeter un autre nom. Watatupatia ingine jina. El Rashum. El Rashum. Je monte les escaliers petit à petit. Niko napanda mingazi pole pole. El Rashum. El Rashum. C'est un autre nom de l'Éternel. Ni ingine jina ya wamilele. Le Dieu de compassion. Mungu wa rehema. C'est lui qui ne va pas t'abandonner. Ni yeye ndiye hawezi kutupilia. Deutéronome chapitre 4 le verset 31. Kumbukumbu la Torati 4:31. Il ne peut pas t'abandonner. Hawezi kukutupilia. Il ne veut pas te détruire. Hataki kukuharibu. C'est pour ça qu'il t'avise. Njomana anakutaarifu. Et tout cela, c'est à cause de ses compassions qui ne sont jamais épuisées. Na yote ni sababu ya rehema zake ambazo hazijawahi kuisha. Il n'a jamais préparé ta mort. Il n'a jamais préparé ta destruction. Hajawahi kuandaa kifo yako. Hajawahi kuandaa uharibifu ama kuharibiwa kwako. Il n'a jamais préparé ta ruine. Hajawahi kuandaa uharibifu ama upotevu wako. Même la médiocrité dans ta vie. Hata vitu vya ovyo maisha yako. Il n'a jamais préparé ça. Hajawahi kuandaa. Quand il te regarde. Anapokuangalia. À cause de ses compassions. Sababu ya rehema zake. Qui ne sont jamais à leur terme. Mazo hajawahi kufikia mwisho. Il pense te faire du bien. Anawazia kukutendea mema. Que tu montes. Upande, comme lui monte, kama vile anapanda, et gravit, na upande mlima, comme lui monte, jinsi yeye anapanda, et il gravit, na anapanda mlima, il veut aussi, anataka pia, que toi aussi, nawe pia, tu montes, upande, que tu gravis, upande mlima, que tu ne sois pas l'homme des vallées, usiwe mtu wa mabonde, que tu ne sois pas un homme des plaines, usiwe mtu wa mabonde zikubwa. Le Seigneur veut te voir monter, Bwana anataka kuona ukipanda, monter, ukipanda jusqu'au sommet, mpaka kwenye kilele cha mlima. C'est là qu'il veut te voir. Ni huko ndiko anataka kuona. La Bible dit. Biblia inasema. Là où il est. Pale aliko. Positionné. Anaposimama. Au sommet. Juu kwenye kilele. Il veut te voir là. Anataka kuona pale. Dans tes faiblesses, il veut t'attirer, te faire monter là-bas. Pour que tu restes avec lui. À cette dimension. Dieu compatissant. Lui,
Il n'oubliera jamais. Yeye hata sahau kamwe. La nouvelle alliance. Agano jipya. En son sang. Petite damu yake. Qu'il a traité. Aliye fangfu. Avec toi. Pamoja na wewe. Et avec moi. Pamoja na mimi. Il n'oubliera pas ça. Hata isahau kamwe. Amen. Je répète encore. Narudilia tena. Il n'oubliera jamais. Hata sahau kamwe. La nouvelle alliance. Agano jipya. Qu'il a traité. Aliye funga. Avec toi. Pamoja na wewe. Cette nouvelle alliance. Na ya agano jipya. Elle est scellée dans son sang. Imetiwa muhuri kwa damu yake. Son sang. Damu yake. C'est un sceau sur toi. Ni muhuri juu yako. Et quand Dieu te voit, na wakati Mungu anakuangalia, il a pitié de toi, ses compassions s'étendent. Ana huruma juu yako, ana rehema zake juu yako. Parce que tu es en alliance. Mana umo katika avec lui. Katika agano na yeye. Amen. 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 Le frère va nous projeter encore Elohim Shaihim. Mupendo atatubwekea Elohim Shaihim. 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 Elohim. Elohim. Le Dieu vivant. Mungu aliye hai. Le Dieu qui vit. Mungu anayeishi. D'éternité en éternité. Milele na milele. Il est vivant. Iko hai. Il est tout puissant. Iko mwenye nguvu zote. Et pia, il est le donneur de la vie, il donne la vie. Parce qu'il est vivant. Iko hai. Il dit, anasema, il vit par lui-même. Anaishi kwa uwezo wake mwenyewe. Il est vivant. Iko hai. Il n'a pas reçu la vie de quelqu'un d'autre. Akupokea uzima toka kwa mwingine. Mais lakini, il peut donner la vie. Anaweza kapana uzima. Parce que c'est un donneur de mana, vie. Nienzi anapana uzima. Il a créé la vie. Aliumba uzima. Et tout ce qui est vivant reçoivent la vie de lui. Na wote wanaoishi wanapokea uzima kwake. La Bible dit, Biblia inasema, au travers de ses noms, kupitia jina hili, son souci le plus noble, c'est celui de donner la vie. Haja yake iliyo kubwa zaidi ni ile ya kupana uzima. Et la vie qu'il veut donner, na uzima anataka kupana. Il veut qu'elle soit une vie abondante. Anataka iwe uzima tele. La vie en abondance. Uzima katika utele. Oh bien-aimé dans le Seigneur. Oh mupendwa katika Bwana. C'est ça son souhait. Niyo ndio haja kubwa. Jean okay. Chapitre 10 et le verset 10. Yohana 10:10. On va prendre les sous-noms de ces noms-là. Takamata jina ndogo iliyo katika jina hii. El Shaiyai. Njo El Shaiyai. El Shaiyai. El Shaiyai. Tu l'appelles El Shaiyai. On a muita El Shaiyai. Parce qu'il est le Dieu de ta vie. Mana ye, le Dieu de ma vie. Ye ni Mungu wa uzima wangu. Ni Mungu wa uzima wako. Je vis par lui. Naishi kupitia yeye. Si je respire, c'est lui. Ikiwa napumua ni yeye. Si je marche, si je peux revenir encore à la vie pendant que j'étais déjà mort, c'est à cause de lui, parce qu'il est le Dieu de ma vie. Bien-aimé dans le Seigneur, même si hata ikiwa, les larmes machozi sont ta nourriture, les jours mchana, comme la nuit, na usiku, souviens-toi kumbuka, de El Shaiyai, El Shaiyai, qui est le Dieu de ta vie, ambaye ni Mungu wa uzima wako, qui pense à toi, anayekuwazia, et lorsqu'il te donne la vie, na anapokupatia uzima, il te donnera aussi tout. Avec son fils. Atakupatia pia yote pamoja na mwanae. La présence de Dieu. Unaweza kusalimu uwepo wa Mungu. Le Dieu de ta vie. Mungu wa uzima wako. Et si tu es abattu au dedans de toi.
Na ikiwa unavunjika moyoni mwako. Il est là. Yuko pamoja na wewe. Il t'accordera sa grâce. Atakupatia neema yake. Il ne t'oubliera pas. Atakusahau kama. Il ne permettra pas. Ataruhusu kama. Dans la tristesse, katika manunguniko, parce qu'il est le Dieu de ta vie. Mana ni Mungu wa maisha yako. Tu as l'occasion de l'adorer, de le bénir. Una nafasi ya kumwabudu na kumbariki. On va nous projeter un autre nom. Patatweke ingine jina. El Emuna. El Emuna. El Emuna. El Emuna. Le Dieu fidèle. Mungu mwaminifu. C'est lui El Emuna. Niendie El Emuna. Il veut rester fidèle. Anataka kubaki mwaminifu. Dans toutes les paroles qu'il a prononcées. Katika maneno yote aliyoyatamka. Il dit c'est moi qui suis Dieu. Asa mimi ndimi Mungu. Et parce que c'est lui qui est Dieu. Sababu ni yeye ndiye Mungu. Ses décrets. Maneno ama nyaraka zake. Ses décrets. Nyaraka zake. Sont irrévocables. Haziwezi kupingwa. Ce qu'il a déclaré. Yale aliyoyasema. Sur toi. Juu yako. Même si tous les marabouts de Bukavu, du Sud Kivu. Et tous les sorciers de Shabunda, de Mwenga, de Walungu, de Kamituga, de Kitutu, de Malembankulu, ils se réunissent, il ne changera jamais ce qu'il a déclaré sur toi. Parce que ses décrets sont irrévocables. Hata yeye alisema hata wafumu wa mahali popote wakijiunga pamoja, hata badilisa aliyosema, maana maneno yake haiwezi kupingwa. Rien hakuna ne résistera à ses décrets. Itapinga maneno yake. Parce qu'il est le Dieu fidèle. Mana ni Mungu mwaminifu. Tu sais pourquoi il est fidèle? Unajua kwa nini mwaminifu? Parce que lui, sababu yeye, il gère le temps. Anaongoza wakati. Il s'est mis en dehors du temps. Alikalaka nje ya wakati. Et il contrôle le temps. Na anaongoza wakati. C'est pour ça qu'il est fidèle. Ndio maana ni mwaminifu. Il gère les circonstances. Anaongoza nyakati. Toutes les circonstances. Nyakati zote. C'est lui qui les gère. Ni yeye ndiye anaziongoza. La troisième des choses. Kitu cha pili. Il est le maître de tous les événements qui se passent dans le monde entier. Ni Bwana wa matokeo yapitayo ulimwenguni pote. Laisse-moi te révéler un autre secret. Acha nikufunulie ngine siri. Tous les grands wakubwa du monde, wa dunia, tous les juges de ce monde, wa dunia hii, tous les puissants wakubwa que toi tu connais, que tu as déjà entendu. La Bible dit, ils sont dans la paume de sa main. Wako katika kitanga cha mkono wake. Il les agite. Anawatikisa. Et il les amène où il veut. Na anawapeleka pale apendapo. Pour dire qu'il n'y a personne qui peut arrêter ce que tu as déclaré pour toi. Mungu alisema kwa maisha yako. Dieu le fera. Mungu ataifanya. Dieu le fera. Mungu ataifanya. Il est capable, il le fera. Ana uwezo ataifanya. Il réalise. Ataitimiza. Ce qui t'a promis. Parce qu'il est fidèle. Qu'est-ce qui arrêtera sa main? Pour qu'elle ne te touche pas. Rien n'arrêtera sa main. Akuna kutazuza mkono wake. Dieu est grand. Mungu ni mkubwa. C'est un grand Dieu. Ni Mungu mkubwa. C'est lui qui dit. Niende anasema. Je fais vivre. Nina pana uzima. À cause de sa fidélité. Sababu ya uaminifu wake. Et je fais mourir. Na pia naua. C'est toujours dans sa fidélité. Pia ni katika uaminifu wake. C'est lui qui blesse. Nienzi anaumiza. Et c'est lui qui guérit. Na nienzi anaponesha. Toujours dans sa fidélité. Mule mule katika uaminifu wake. Qu'est-ce que nous pouvons chercher? Nini tunaweza tukatafuta? Que nous n'aurons pas. Ambayo hatutapata. Et lorsqu'il blesse, na wakati anaumiza, personne ne délivre de sa main. Hakuna mtu atakuokoa toka mkono yake. Mais lorsqu'il décide aussi
de délivrer. Personne n'arrête sa main. C'est un Dieu à qui nous devons faire tellement confiance. Des heures d'adoration avec le Seigneur. On va prendre un autre nom. L-D-O-T. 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 Le Dieu de toute connaissance. Mungu wa maarifa yote. Dans un autre langage, nous pouvons dire Dieu, tu es omniscient. Parce que tu sais tout. Même ce que tu traverses, il sait ça. Il n'a pas besoin qu'on le lui rencontre. Il n'a pas besoin qu'on à raconter ça. Oh Seigneur, tu vois, on m'a tapé le matin et le soir, on m'a mis dans un cachot et à midi, on m'a libéré et puis encore, on est venu me menacer. Non, il n'a pas besoin de tout ça. Dis seulement déoté. Elle déoté. Elle déoté. J'ai besoin de toi. Amen. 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 Il y règle. Anatawala. Il y règle. Anatengeneza. Toutes les actions. Matendo zote. Il pèse. Anapima. Tous les cœurs. Kila mioyo. Il sait. Anajua. Ce qui se passe à l'ouest. Ce qui se passe à l'est. Ce qui se passe au nord. Ce qui se passe aussi. Au même instant. Il sait ce qui se passe. Et il pèse tous ces événements. Parce qu'il est le Dieu qui sait tout. Qui connaît tout. Qui voit tout. Et rien ne lui échappe. Nous pouvons compter sur lui. Et il nous aidera. Projette-nous un autre nom bien-aimé. C'est lui qui pèse toutes les actions. L-D-O-T. Nous pouvons être en train de lui faire confiance. Parce qu'il connaît. Même quand tu n'as pas mangé, il connaît. Même quand tu as été offusqué dans tes droits, il connaît. Il connaît. Un autre nom de l'Éternel. Jina ingine wa milele. El Emet. El Emet. Il s'appelle le Dieu de la vérité. Yeye ni Mungu wa kweli. Jésus dit, je suis la vérité. Yesu anasema mimi ndimi kweli. Tu peux l'appeler El Emet. Anaweza kuita El Emet. Psaume 31 et le verset 6. Zaburi 31 mstari wa 6. Parce qu'il est le Dieu de la vérité. Sababu ni Mungu wa kweli. Il ne ment pas. Hadanganyi, hasemi uongo. Il ne ment pas. Hasemi uongo. Il dit la vérité. Anasema kweli. Et il proclame la justice. Na anatangaza haki. Parce qu'il est El Emet. Mana yeye ni El Emet. Le Dieu de la vérité. Mungu wa kweli. La Bible dit. Bien nasema. Si vous lisez ce psaume 31. Sema ile Zaburi 31. Il agit avec vérité. Anatenda kwa kweli. Sa lèvre est véridique. Maneno yake ni ya kweli. Sa lèvre, ce qui sort de sa bouche. Maneno yake ni ya kweli. Est véridique. Ni kweli. Et affermi pour toujours. Na inakamilika milele. Ce qu'il a déclaré. Aliyoyasema. Ne sera jamais branlé. Hayata teke tikisika kamwe. Ama kuanguswa. Ne sera jamais écoulé. Hayata anguswa kamwe. Même si on brûlait toutes les Bibles. Hata kama wangelunguza Biblia zote.
On en cachera toujours une. Wataficha tu moja. Même si on ravissait toutes les bibles des maisons, hata ba wangi nyanganya ma biblia ya watu wote, il y aura une qui sera cachée. Kutakuwa tu moja itafichwa. Et cette seule bible, na ile biblia moja, va encore être vulgarisée, vulgarisée. Itapelekwa tena na watu wote watajua. Parce qu'il est elle-même, le Dieu de la vérité. Mungu wa kweli. Ses déclarations doivent aller de ville en ville, de village en village, de rue en avenue, afin que la vérité soit proclamée à haute voix. Kweli itangazwe kwa sauti kubwa. Que elle émette soit votre Dieu de vérité. Elle émette au Mungu wenu. Amen. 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 La Bible dit, dans le psaume 31, il ne prononcera jamais ata tangaza kamwe une sentence unique. Ukumu isiyokuwa na haki. Jamais kamwe. La fraude, la tricherie, wizi ama kudanganyifu haitaonekana. La corruption, tu peux pas le corrompre. Rushwa hauwezi kupatia rushwa. Il est grand pour toi, pour moi. Ni mkubwa kwako na kwangu. Bien-aimé dans le Seigneur. Pendo katika Bwana. Dans le même psaume que nous avons lu, 31, la Bible dit, celui qui prononce ou qui marche avec cette vérité-là, cette vérité doit te bénir. Quand tu proclames la vérité, elle te bénit. Je vais dire à quelqu'un, proclame la Bible. Tangaza Biblia. Tu vivras par elle. Utaishi kupitia Biblia. Proclame la Bible. Tangaza Biblia. Tu réussiras dans tout ce que tu fais. Katika yote ambayo unafanya. Proclame la Bible. Tangaza Biblia. La bénédiction baraka marchera sous ton toit. Chini yako. Sous ta maison. Chini ya nyumba yako. De génération en génération, tu vivras la bénédiction. Utaishi baraka. Il y a des gens. Kuna watu qui en Europe, Ulaya, ils se sont donné un nom, Mercedes. Mercedes. Et ce nom-là va de génération en génération. Ceux qui naissent, ils sont dans Mercedes. Ceux qui sont dans les ventes, ils sont dans Mercedes. Ceux qui viendront après des années, ils sont dans Mercedes. Mais nous ne sommes pas dans Mercedes. Parce que le séisme peut venir et emporter toute la richesse de Mercedes. Mais il a la vérité que tu as, rien ne l'amènera. Elle t'amènera jusque dans le royaume. Amen. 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 Tu seras béni dans ce pays. Utabarikiwa katika nchi hii. J'ai toujours dit. Mimi nasema kila siku. Dans le monde, duniani, il y a ce qu'on appelle la loi de la sélection naturelle. Kuna ile ambayo inaitwa sheria ya kujichagua kimaumbile yenyewe ama ya kiasili. Les sociologues appellent ça encore la loi de la survivance des plus aptes. Wa sociologia wanaita tena sheria ya wale walio rahisi njo wanaishi. Qu'est-ce que je veux dire? Nataka niseme nini? Il n'y a que ceux qui ont de frères à la primature qui seront, qui sont bien, qui ont de frères ministres, qui ont de frères qui sont, je sais pas, administrateurs PCA quelque part, qui croient avoir quelque chose, ils ont de facilité. Mais laisse-moi te dire, si tu connais elle et maître, la loi de la survivance des plus aptes n'aura aucun effet sur toi. Tu passeras. Et
Et on va commencer à se demander, toi tu es arrivé là comment? Il y a Elle-Emet qui m'a poussé, qui m'a fait avancer, qui m'a fait avancer. Et je me retrouve ici. Lui va au-delà de la loi, de la sélection naturelle. Il va au-delà de la loi, de la survivance des plus aptes, afin de bénir ceux-là qu'il a choisi dans le pays. Vous serez bénis dans ce pays. Vous serez bénis ici. Amen. Parce que elle aimait est avec vous. Elle aimait, ce n'est pas Mojanani. Projette-nous l'autre nom. Elle Simchat Gili. Elle Simchat Gili. El Simchat Gili. El Simchat Gili. Qui signifie Namanisha. Dieu est la joie de ma louange. Mungu ndiye furaha ya sifa yangu. Il est la joie de ma louange. Ni furaha ya sifa yangu. Ça veut dire quand tu me vois. Yani unaponiona. Il y a une joie kuna furaha qui est en train de me pousser à faire. Ambako anisukuma nifanye hivyo. Et cette joie, elle est extraordinaire. Na hiyo furaha haiko ya kawaida. La Bible dit, et bien, la sema, l'Éternel wa milele est la source ni chemu chemu de mon allégresse. Ya furaha yangu. Si je me réjouis, kama nina furaha, c'est qu'il y a une source qui met de la joie dans mon cœur. Même quand je n'ai pas mangé, il y a une joie. Parce qu'il y a quelqu'un qui me dit, ça n'a pas marché le matin, à midi ça marchait, le soir ça va aller. Et quelqu'un me dit, pasteur, qu'est-ce qu'on va faire? Il y a des problèmes. Et on ne sait pas par où viendra la solution. Parce qu'il y a une source qui met de l'allégresse à moi. J'ai dit à ce frère, dans un jour, Jésus dit, il y a 24 heures. Ça veut dire, même si 20 heures s'écoulaient, il y a encore 4. Dans les 4 heures, Dieu peut faire quelque chose. Amen. Dieu peut faire quelque chose dans les 4 heures qui. Qu'est-ce qui te manque? Ah, pasteur, j'ai commencé. Nilianza. Je suis monté. Nikapanda. Descendu. Nikasuka. Mais je me fatigue. Nachoka. Non. Apani. C'est lui qui va mettre la force yile, à ses pieds-là. Il est là. Iko. Tu ne vas pas te fatiguer. Auta choka. Envoie-nous les diminutifs ou les tout petits de ces noms-là. Tupatie jina ndogo ya hiyo jina. Eloai Teilat. Eloai Teilat. C'est les diminutifs de ces noms. Ni jina fupi ya hiyo jina. Qui dit Dieu de ma louange. Sema Mungu wa sifa yangu. Il est le Dieu de ta loi. Ni Mungu wa sifa yako. Eloai Teilat. Eloai Teilat. Va bloquer tous ces noms. Commence à les réciter. Wende fais comme les enfants de l'école maternelle font. Quand elle arrive à la maison, maman, tu sais qu'on a appris à l'école les corbeaux et les renards. Elle répète ça correctement. Toi aussi, même quand tu es dans la douche, Eloai Teilat, le Dieu de ma louange. Fais ça avec joie. Psaume 109, verset 1er. Tu vas trouver ça. Et El Simchat Gili
Tu vas trouver ça dans les psaumes 43 et le verset 4. On va nous projeter un autre nom. Eloai Selishot. Eloai Selishot. Eloai. Eloai Selishot. Eloai Selishot. Eloai. Eloai Selishot. Selishot. Les temps qui nous cherchent. Néhémie chapitre 9 et le verset 17. Néhémie suratisa mustari wa 17. Le Dieu dit pardon. Mungu wa uruma. Celui qui te pardonne tous tes péchés. Mzambi zako zote. Selishot. Seli. Elohai Selishot. Dieu dit pardon. Elohai Selishot. Mungu wa uruma. Celui qui est prêt à te pardonner. Niendie alie tayari kukusamehe. Celui qui est compatissant. Niendie mwenye rehema. Il est miséricordieux. Ni mwenye rehema. C'est lui qui ne nous abandonne pas. Même quand nous avons excellé dans le mal, il nous suit pour aller nous chercher. Eloai, Selishot. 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 Quelqu'un qui est très patient de nos fautes. Non, défaillance, très patient. Eloai Selishot. Eloai Selishot. Ça veut dire tant que nous manifestons le désir d'abandonner nos péchés. Il est élargi aussi sa patience. Parce qu'il tient à nous pardonner. Votre temps me condamne. On va continuer. On va continuer avec les deux cas qui restent demain. Lève-toi, nous allons prier. Si mama tutaomba. Tes mains sont levées, tu es debout, tes mains sont levées. S'il te plaît, tes mains sont levées. Lève tes mains, nous allons prier. Je suis jaloux de votre temps comme vous-même vous êtes jaloux de votre temps. Je suis obligé d'arrêter. Dis à Agadol, Ambia Agadol, le grand Dieu, Mungu Mukubwa. El Agadol, El Agadol. Je t'approche, Nakusogelea, dans ma faiblesse, katika mazaifu yangu. Défends ma cause, niteteye. Dis à El Agadol, Ambia El Agadol, défends ma cause, niteteye. Prie mon ami. Omba. Ne
te retiens pas. Usijizuize. Dia ela gadol. Ambia ela gadol. Jefama ko. Niteteye. Alléluia. J'ai beaucoup d'adversaires. Nina maadui wengi. J'ai beaucoup d'ennemis. Nina maadui wengi. J'ai beaucoup d'opposants. Nina wapinzani wengi. Sur mon chemin. Kwenye njia yangu. Seigneur. Bwana. Ils ont étendu les épines. Walitandika miba. Mais défends-moi, Seigneur. Ila unitetee Bwana. Défends ma cause. Tetee haki yangu. Alléluia. Appelle El Agadol. Ita El Agadol. Dis El Agadol. Sama El Agadol. Défends ma cause. Tetee haki yangu. J'ai besoin de toi. Nawikuhitaji. El Agadol. El Agadol. Délivre-moi. Niokoe. De la ruse. Toka ujanja. De la ruse. Toka ujanja. De méchant. Wawabaya. Tuofu. El Agadol. El Agadol. Délivre-moi. Niokoe. De pieds. Na mitego. Qui m'ont tendu. Walio niwekea. Kwenye njia. Yang. Moi je leur parle du bien. Mais dans leur cœur, ils marchent avec la malice. Ils veulent me détruire. Délivre-moi de leurs mains. Il y a Elagadol. Je te délivrerai. De mains de méchants. De mains des opposants. De mains des accusateurs. De mains de ceux-là. Ils cherchent à te détruire. Qu'il te défende. Prie, prie. Omba, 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 omba. Alléluia. Yes. Tete Baba. Dia El Agadol. Ambia El Agadol. Ne me rejette pas. Usine tupilie. Ne me rejette pas. Usine tupilie. El Agadol. El Agadol. Ne me rejette pas. Usine tupilie. Pourquoi je dois marcher? Kwa nini natembea? Dans l'humiliation. Katika kusarao. Kwa dois. Kwa nini napasha kutembea? Na haya. Toi. Na wewe. El Agadol. El Agadol. Tu es là. Uko hapa. Défends-moi. Nitetee. Dia El Agadol. Ambia El Agadol akutetee. Alléluia. Yes. Pourquoi? Kwa nini? Dois-je marcher? Tatembea. Dans l'opprobre. Katika aibu. Et tu es le grand Dieu. Na uko Mungu mkubwa. Tu es le grand Dieu. Uko Mungu mkubwa. Pourquoi dois-je marcher? Tatembea. Katika aibu. Et tu es là. Na uko El Agadol. El Agadol. Alléluia. Crie à lui. Crie à lui. Là, mon ami qui est. Crie à lui. Mon ami qui est. Crie à lui. Mon ami qui est. Yes, so. Dis à El Agadol. Ambia El Agadol. C'est toi qui es mon roi. Wewe ndio mfalme wangu. Le grand Dieu. Mungu mkubwa. Oh, si tu décides ce soir. Ukiamua magharibi ya leo. D'ordonner. Kuamuru. Le salut. Wokovu. Maishani mwangu. Ça viendra. Itakuja. Si tu décides. Ukiamua magharibi ya leo. D'ordonner. Kuamuru. La guérison. Uponyaji. Elle viendra. Itakuja magharibi ya leo. El Agadol. El Agadol. Ordonne. Amuru. Signe dans ma vie. Un signe dans ma vie. Alaya masayangu. Un septum dans ma vie. Alaya masayangu. Ce soir. Magharibi ya leo. Oh yes. Alama maisha yangu Bwana. Ce soir, ce soir. Magharibi ya leo, magharibi ya leo. Demain, ce soir. Hapana kesho leo. Ce soir, ce soir. Magharibi ya leo. Pas demain. Hapana kesho. Pas demain. Hapana kesho, magharibi ya leo. Oh Yesu. Oh Jesus. Yesu. Jesus. Yesu. Jesus. Yesu. Jesus. Jesus. Dia El Agadol. Ambia El Agadol. Avec toi. Pamoja nawe. Ce soir. Magharibi ya leo. Je vais renverser. Nataka nipindue. Forteresse. Mangome. Avec toi. Pa
armée est en haut. Je veux que mes adversaires soient renversés ce soir. Oh, vois tes adversaires renversés ce soir. Alors, nous avons qui pindou qui avec toi, Gadol, je veux renverser tous mes adversaires. Commence à renverser tes adversaires. Commence à renverser tes adversaires. Commence à renverser les voies de tes adversaires. Commence à renverser les projets de tes adversaires. Renverse. Au nom de Jésus. Continue Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur. Écoutez. Ce qu'il y a. Proclame ceci. Tangaza hivi. Par ton nom. Continue là. Agadol. Agadol. Je veux. Natak. Écraser. Kupasaka. Ceux qui s'élèvent contre moi. Wanaoni rukia. Par ton nom. Continue là. Agadol. Je veux écraser ceux qui s'élèvent contre moi. Commence maintenant à écraser tous ceux qui s'élèvent contre ton projet, contre ton programme. Lève-toi. Hallelujah. Hallelujah. Au nom de Jésus. Quatchine à la yes. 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 Par ton nom. Quatchine à la. Par ton nom. Quatchine à la. El Agadol. El Agadol. J'écrase. La ça. Tout ce qui s'élève. Contre ceux qui s'élèvent contre moi. Katika jina la Yesu. Oh grand Dieu. Oh Mungu mkubwa. Proclame aussi. Tangaza tena. Oh grand Dieu. Oh Mungu mkubwa. Nous avons entendu. Tulisikia. Autrefois, tu as fait des grandes choses. On les fait avec beaucoup de courage. Tu as fait des prodiges. On les fait à ma tu as fait de miracles. On les fait à Miochis. Les témoignages. Ma avec Israël à l'époque. Ma Israël et Miss. Aujourd'hui, non. Fais des grandes choses. Avec moi. Ma moja nami. Que ma vie. Ma chaline. Ma chaline. Lyon. Fais des grandes choses. Courage. Fais des grandes choses. Fais ma courbe avec moi. Pas moi, Jana. Alléluia. Écoutez bien aimé dans le Seigneur. C'est qui a peine dans la Ibrahim. Tu parles de Dieu d'Isaac. Le Dieu de Jacob. Le Dieu de Jacob. Na Mungu wa Yakobo. Ailleurs on parle même de Dieu. De David. Mungu wa Daudi.
Dieu a fait avec tous ces gens-là. Mungu alifanya na wale watu wote. Il a agi dans leur vie. Alitenda maishani mwao. C'est pour ça qu'on parle de Dieu d'eux. Wanasema Mungu wa fulani, Mungu wao. Jacob. Na Yakobo. L'a appelé. Alimuita. El. Eloé. Israël. Yakamuita El Eloé Israël. Le Dieu. Dieu, Dieu d'Israël. Mungu ni Mungu wa Israël. Est-ce que Dieu soit aussi ton Dieu aujourd'hui? Mungu au Mungu wako siku ya leo. Que tu le nommes. Umupatie jina. Comme mon frère l'avait nommé. Sana ndugu yangu alimpatia jina. Mon frère. Ndugu yangu. L'avait appelé. Alimuitaka. Ajuste. Mwenye kutengeneza. Tu es mon ajuste. Uko mwenye kutengeneza vitu yangu. Dieu. Ambia Mungu. Je veux te voir. Nataka nikuone. Je veux te toucher. Nataka nikuguse. Je veux marcher. Nataka tuwe pamoja na wewe. Afin que moi aussi. Ngani pia. Je te donne. Nikupatie jina. Quel j'ai marché toute ma vie. Masha yangu yote. Cria Dieu. Nalamikia Mungu. Cria Dieu. Ita Mungu. Oh yes. Viens me visiter. Mungu. Viens me visiter. Kuja nitembele. Viens me toucher. Kuja nigusa. Viens me visiter. Kuja nitembelea. Viens assis. Kuja utende. Dans ma vie. Masha ni mwangu. Viens assis. Dans ma Alleluia. Vie. Alleluia. Viens assis. Kuja utende. Kuja utende. Kuja utende. Kuja utende. Alléluia. Oh yes. On va faire une dernière prière. Jafanya ombi ya mwisho. El Agadol. El Agadol. C'est toi. Ni wewe. Qui me sauve. De mes adversaires. Toka maadui zangu. Et tu couvres de honte. Na unafinika haya. Ceux qui me haïssent. Wale wanaonichukia. A tort ou à raison. Wakiwa hawana haki au wakiwa na haki. Ils me haïssent. Wananichukia. Sauve-moi. Niokoe. Crie sauve-moi. Lalamika niokoe. Crie à lui, sauve-moi. Nalamika Mungu niokoe. Sauve-moi, El Agadol. We El Agadol. Sauve-moi. Niokoe. Et couvre de honte mes adversaires. Ma maya. Parce que tu es la joie de mes louanges.